Nokko manyik dung malang kone. Jonja kota malang na malang kono okkai to. Ai, okko píman nolukké. Nok amin okko no iya. Milbong kamane nokké. Oh, duk pusul sama basiye. Hai. Kumríksudung ngo B Pokak 2.0 channel sokké. Guys, nolu kolopé ngo silo buari amil dungnamko video ko boma bitungku, édé video dé Majuli Bapusola dolung bolokké buari koi bí jonjako gelam, jonja dém mépakgel kapé amil duglangkan, édé video dém appíngé kapolai, sé ngoluké Alimur Borkamuk dolulo sogabla létung émnam video dém ngolu kabekdung, édé video dém appíngé kanggelam. Buari amil gínam dé ainéné aimané édém kanggelam nolu ngok comment box arado nolu comment ko jonai bilangku orokké. Video sém aiyopé kanggelam, aipé kamílo, nolu like, comment, share and subscribe bilangka guys, noluk kolopé ngo video sém sogolokké dekai líkpoibong. Guys, appíngé kapolai video sém sa, guys, sa régama aiyépé video sém sogolokké kalíkpolapé. Nokko manyik dung malang kone. Jonja kota malang na malang kono okkai to. Ai, okko píman nolukké. Nok amin okko no iya. Milbong kamane nokké. Oh, duk pusul sama basiye. Hai. Nok amin okko. Basiye. Amin dé lusuto kona. He. Oh? Oko jaden. Oko jalo amil gípongkan no. Noro ja no mongké ya mangam dagda. No jiyori dé oko jaden. Taye. Oke, nokké gípongko yam gípongko rado amang dungai kamangan. Dungai. Édík dungan. Oh, odokké kapil mépakgel gídang édé. Nai milot kalaman, nai ukumurang kalaman. Milbor ukumbo dun kaman? Kama. Okol dun? Hyderabad. No mélong poisa malik bitung kum nang malik bitung akon. Kinmang dé poisa. Malik bima. Mélong tu poisa 10,000 ko malik bitung kum nang malang no milbo dé upang ul pun na taktara. Kinmang dé gang poisa. Ko anyim no kapil mépakgel dukpé porikan mala. Lukuto. Gue lukum lumrana jalat pagom ludak jeng ngombo. Seko. Nai, supang amme sogabe supang oka oka lugol lugol duyo. No milbo dé. Supang no kana bo anyak supang ngo puna lubiye bo supang ngo kinto bo supang. No ngo pun dako. Iya. Barjina no. Oko na? Barjina no. Oh, jiyori dé oko jadan. Tai jare. Oh? Taiye. Taiye. No yamnam gítuye ne kap gítun? Yamna dum na yub marana. Ma yamna, no agot dotu yamna gípongka. Nokké amang édík dun? Anyi kui. Nokké émpémílo kiba milot duye kaman? Dung. Milot dungi. Milot dunggel no kap sémpé gípanam pika? Epe lukul lumundak jen duye. Sék lukul lumundak? No millo lukul lumundak sé no gíbon ko sé akun do bík lokot do lenden naji bí gaglaji lukul lumundupe. Ba agot dokké lukul lumun tirana. Okkom da? Émpé sékom hi luposuna mana bí mobile lo luposukom sin juni rang nai bí. Acha, émpémílo bí mobile lo luposumílo juru dagédé aidubo. No émpémílo sob gutak sém bí sé gíbonam ko sé nokké milong émna gípotak ne kapé émna gípotak? Agot do epe mana mabona. Oh, supak gom émpémílo no ne milong abona ni. Opa epe mémínan no gímíndak kunale koda? Ne milo bimaran pige. Oko bidun édé? Supak pé nonyi kabil dun émpémílo? Mímbíri amé bona bí. Mímbíri amé nei. Room soje dun pigela nonyong. Nonyi room soman supak nonyi gong dun. Kapé aming nengkolang amik mane yame ko kona kap dulang kana démpé. Séko baboi bí? Oh, bí donyi dém kindak bo piyam. Mayum okol dungka? Oh? Gad boi. Nonyo dungka sékkai ral dungka? Nonyo dungka sékkai ral dungka? Dung. Borpomua gad boi. Jengrai gad ém Borpomua gad ém da. Bolo nonyon dungkani.